Владислав Григори-иԥа Арӡынба аԥсуа жәлар Аԥсни ринтересқәа зыхьчоз, Аԥсны ахьыԥшымреи азхаҵареи рзы зхы-зыԥсы иамеигӡоз ԥхьагылаҩын. Владислав Арӡынба изкыз агәалашәаратә хәылԥазы еиҿкаан ҳтәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аусбарҭаҿы. Ахәылԥаз хацыркын минуҭктәи аҿымҭрала. Владислав Арӡынба иоуп ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аԥызҵаз. Иахьа ҳара ҳбызшәала ҳцәажәартә алшара ҳамоуп, ирызҳауеит аԥхьаҟа ҳтәылаҿы иара знапаҿы иҟалараны иҟоу абиԥарақәа. Ахәылԥазы ахьааԥхьара рыман аҳҭнықалақь ашколқәа рҵаҩцәа, изызҳауа аҿар ирдыруазароуп ҳтәыла аҭоурых. Ахәылԥаз аиҿкааҩ Мадина Ашәԥҳа лажәақәа рыла, уи ауп ахәылԥаз ахықәкы хадагьы. Ари ааӡаратә елементуп ҳәа сахәаԥшуеит. Избанзар, абри ахәылԥазқәа ашкол хәыҷқәагьы изааҳгаз убри азоуп, ирбааит, рҭоурых рҵааит, ашәҟәаҿы џьара иамыԥхьаргьы, абжәы иахьахәаԥшыз адидактикатә елемент ҳасабла, иаҳҳәап, ашкол аҿы ишрыдыргало еиԥш ахәыҷқәа, иаҳа ауаҩы игәникылоит акы анибо. Агәалашәаратә хәылԥазаҿы ирыԥхьан ажәеинраалақәа Владислав Григори-иԥа Арӡынба изку. Урҭ иреиуоуп Витали Амаршьан иҩымҭа «Аԥыза». Аҳаҳаи, амарџьа, шәеиҵамхан, аӡә ухьамҵан ушәаны, зџьынџьа ҵеира уажә аԥсы амхаз, ахаан дҟалаша даԥсаны. Ахәылԥаз аиҿкааразы афинанстә цхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара Аҟәафон. Аҟәафонаа еснагь адгылара арҭоит Аԥсны раԥхьатәи ахада изку акциақәа. Дара уи руалԥшьаны ирыԥхьаӡоит. Ирҳәоит, аамҭа иара афырхацәа алҩаауеит ҳәа. Инал Лукаша, аҳәынҭқарратә усзуҩ, аҵарауаҩ Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳажәлар ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит зыԥсадгьыли зыуаажәлари аҭынчреи ахьыԥшымреи рзаазгаз ԥхьагылаҩны. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.